Sizlere bugün yaptığım en kötü 4 yatırımdan bahsedeceğim. Kronolojik olarak nelere yatırım yaptım, ne kadar para kaybettim, bunlar neden kötü yatırımdı ve ne gibi dersler aldım, bunları size adım adım anlatacağım. İlginizi çektiyse o zaman doğru yerdesiniz. Finansal Gücünüz kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, enerjiler yüksektir. Hep söylediğim gibi kanalımı öğrenmek için gelin, finansal özgürlük için kalın. Bu videoda dediğim gibi kronolojik olarak yaptığım en kötü 4 tane yatırımı, hayatım boyunca yaptığım en kötü 4 tane yatırımı sizlere utanmadan, sıkılmadan anlatacağım arkadaşlar. Zaman kaybetmeden gelin videomuza geçelim. Videoyu hala beğenmediyseniz videonun altındaki beğen tuşuna basın ki YouTube algoritmaları beni sevsin ve videoyu daha çok arkadaşımıza göstersin. Daha fazla destek vermek isterseniz kanalıma şuradaki abone ol butonundan ücretsiz abone olabilirsiniz. Ayrıca her videomu ilk izleyenler olmak isterseniz şuradan da çan sembolüne tıklayabilirsiniz. Böylece ben her video yüklediğimde YouTube size özel bildirim gönderir. Şimdi diyebilirsiniz böyle bir video nereden aklınıza geldi? Aslında değerli takipçiniz Rastgele 6758 isimli kullanıcı ismi olan bir arkadaşımızın yorumuyla geldi. Ben yaptığım en iyi 5 yatırımı anlattığım bir video yapmıştım. Bu videonun altına gelen yorum da şöyle. Abi çok güzel video olmuş, eline sağlık. Bu serinin en kötü 5 yatırımı videosu da gelecek mi? En kötü 5 yatırım bulamadım açıkçası. En kötü 4 yatırım videosu yaptım onun için. Şimdi gelin adım adım yaptığım kötü yatırımlardan başlayalım. İlk yatırımımız 2021 altcoin boğasında aldığım altcoin'ler. Gerek diğer influencerları, gerek işte Twitter'da yazılanları, YouTube'da izlediklerimden edindiğim şeylerle arkadaşlar yaklaşık 50-60 tane altcoin aldım ve bu altcoin'e gerçekten inanarak aldım. Bazıları güzel yerlere götürdü ama bazıları da arkadaşlar %90, %90, %99'a kadar değer kaybeden oldu. Bu iyilerinden mesela Neo almıştım burada kırmızıyla gördüğünüz yerde. İşte yaklaşık 70-80 dolardan şu anki fiyatı 10 dolar. Yani %80-90 ne yapmış? Değer kaybetmiş. Bu Neo bir örnek arkadaşlar. %99 kaybedenler var. Delist olanlar var. Oldukça kötü yatırımlar listesinde 2020 senesinde yaptığım altcoin yatırımlarını ilk sıraya yazabilirim. 2022'ye geldiğimizde birçok kripto ön satışı başladı ve özellikle oyun projeleri, play to earn, işte oyna kazan tarzı oyun projeleri vardı. Ben de buralara girdim ve buradaki ön satışlardan gerçekten inanarak yatırım yaptım ama uzun süreli vestingleri vardı. Vesting ne demek? İşte size listelendiğinde projeye belli bir miktar token veriyor. Daha sonra işte 1 yıla 2 yıla yayarak size bu tokenları ödemesini yapıyor ama zaten 3-6 ay sonra proje kalmadı. Ayı sezonu geldi. Bitcoin, Ethereum bile %50-60'lara varan düştü. Birçok proje yerini arkadaşlar güzel anılara, hatta tatsız anılara bıraktı diyebiliriz. Çünkü birçok proje aslında oyunları güzel değildi, grafikleri güzel değildi, oynamak için bir neden yoktu. Ama o zamanki hype'la biz de bu tuzağa düştük ve kripto ön satışlarına özellikle oyun projelerine girdik ve paranın %90-95'i çöp oldu. İkinci sırada 2022 senesinde girdiğim kripto oyun projelerinin ön satışlarını yazabiliriz. Üçüncü sırada 2022 senesinin sonunda gene bir YouTuber'ı dinleyerek aklıma yatmıştı o zaman girdiğim XYLD. Bu bir Covered Call ETF, yani borsada normal bir hisse senedi gibi işlem gören bir ürün. Bu da S&P 500 yani Amerika borsasına yatırım yapan bir fondu. Buradaki yaptığı şey de arkadaşlar biraz karışık ama call opsiyonu satıyor. Aynı zamanda yatırım da yapıyor. Ama o nedenle size fiyatını sabit tutma amaçlı güzel miktarlarda işte Türkiye Eurobondu seviyesinde %8-10'lar civarında senelik dolar bazlı ödeme yapabiliyor. Burada hesaba katmadığım şey şuydu. Benim yaşadığım yerde Avrupa'da bu gelen miktar üzerinden siz bir vergi ödüyorsunuz. Yani o miktarın %30'u 40'ı gidiyor. Onu hesaplamamıştım. Eurobondu biraz daha iyi. O nedenle aslında ben Eurobond'a alternatif olarak bunu düşünmüştüm. Hem Eurobond'a yatırım yapmıştım hem XYLD'ye yapmıştım. Daha sonra XYLD'yi sattım. Pek bir zarar etmedim. Galiba %1-2 zarar etmişimdir. Ama çok da bir getiri sağlamadı. Daha çok getiri sağlayabilecek başka şeylere yatabilirdim. Ama onun da fırsatını kaçırmış oldum. Buna da arkadaşlar fırsat maliyeti deniyor. Buna da buradan değinelim. Yani daha iyi fırsata para yatırabilirken yatırmayarak zarar etmeseniz bile yatırdığınız şeyden fırsattan zarar ediyorsunuz aslında. Üçüncü en arkadaşlar zarar gördüğüm en kötü yatırım XYLD'ydi 2022 senesinde. 2023 senesine geldiğimizde de Bayer hisse senedi almıştım. Bayer biliyorsunuz pharmaceutical, yani hem işte tarım ilaçları hem insanlar için ilaçlar hem de reçetesiz vitamin ilaçlar satan bir şirket. Bu da oldukça düşmüştü son senelerde. İşte 100 dolarlardan aşağıya inmişti. Ben de artık daha fazla düşmez diye 32-33 dolardan arkadaşlar Bayer almıştım. Bu tabii daha sonra bir %15 daha düştü. Bu sırada tüm hisseler arttı aslında. Yani
Tüm hisseler artarken sizin aldığınız hissenin düşmesi de insanı yaralıyor. Buradaki yaptığım hata neydi? Şirketin adına güvendim. İş dinamiklerine bakmadım ve bir yerde döner dedim. Daha fazla düşemez dedim. Ama düştü. Bunu da buradan 4. yaptığım en kötü yatırım olarak sizlere bahsetmek istedim. Siz de kendi yaptığınız yatırımları yazın arkadaşlar. Merak ediyorum. Sizin ne gibi kötü yatırımlarınız var ki birbirimizden öğrenebiliriz. Çıkardığınız dersler ne? Onlardan öğrenebiliriz. Benim çıkardığım dersleri sıralarsak birincisi arkadaşlar buraya kadar düştü. Buradan daha fazla düşemez diye bir şey yok. İkincisi sağdan soldan gördüğünüz ama bilginiz olmayan işte benim XYL'de yatırdığım gibi bilmediğiniz ürünlere, bilmediğiniz finansal metalara yatırım yapmak genelde para kaybıyla sonuçlanıyor. Benim için böyle oldu. Ne zaman bir şeye %100 anlamadan girsem genelde para kaybediyorum. Bu ikincisi. Üçüncüsü de hype varken herkes hevesli bir şekilde yatırım yapıyorsa bir şeye, işte ne bileyim Türkiye'de emlak, kripto, Türkiye borsası, oradan biraz uzak kalıp bir gözlemlemek lazım. Bir 3-4 gün, bir hafta bir kendinizi o hype'ın, o buzz'ın arkadaşlar dışına çıkarıp bir dışarıdan bakmak lazım. Gerçekten mantıklı mı? Daha yukarı gidebilir mi? Çok balon mu oldu? Onun en azından değerlendirmesini kendimiz yapmamız gerekiyor. Bunlar benim çıkardığım dersler. Bunlar benim yaptığım hatalar. Siz de kendi hatalarınızı arkadaşlara bahsetmek istiyorsanız diğer arkadaşlar da yararlansın. Ben de okuyayım bakayım. Akıl akıldan üstündür. Sizin yaptığınız hataları ben de ileride yapmam arkadaşlar. Umuyorum arkadaşlar bu videoyla finansal özgürlüğünüze bir değil birden fazla adım yaklaşmış olursunuz. Bu videoyu yararlı görebileceğiniz işte çocuklarınız olur, anneniz babanız olur, eşiniz, dostunuz kimse bu videoyu paylaşarak hem finansal gücünüz kanalını büyütürüz hem de o insanlara da tanıdıklarınıza, eşinize, dostunuza da yarar, fayda sağlamış oluruz. Bu videoda bahsetmek istediğim şey ben her ne kadar finansal gücünüz, finansal özgürlük üzerine videolar çeksem de benim de yaptığım hatalar var. Herkes insan. Önemli olan bu hataları görüp, bu hatalardan ders çıkarıp bu hataları tekrarlamamak. Biliyorsunuz bir şeyi bir kere yaparsanız hata olabilir ama 2 kere yaparsanız ahmaklıktır diye bir söz de var. Bununla da bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.